Los quiero invitar al taller este 15 de agosto, el bruxismo, más allá de los dientes, donde hablaremos de las interrelaciones que tiene la columna vertebral con la mandíbula, cuáles son las estrategias adecuadas para relajar paso a paso esa tensión mandibular que influye mucho en nuestra postura. Además, como mediante la mandíbula, los ojos y la postura hay interconexiones que no generan que el cuerpo se relaje y esté en equilibrio. Eso hablaremos y mucho más este 15 de agosto en el taller de bruxismo más allá de los dientes. Los esperamos.